Pernah mikir nggak, kenapa jerapah hampir nggak pernah batuk? Padahal leher mereka panjang banget. Kalau batuk pasti kayak suara toge kena blender. Jerapah hampir nggak batuk karena mereka punya sistem tubuh unik. Tenggorokan mereka super panjang, dan ototnya dirancang supaya nggak ada makanan atau air yang nyangkut lama. Tapi kalau mereka harus batuk, suaranya katanya kayak gemuruh pelan. Tapi jarang ada yang dengar karena malu kali ya. Jadi, kalau jerapah nggak batuk, mungkin mereka lebih jaga kesehatan daripada kita. Yang baru makan gorengan langsung keh-keh. Yuk belajar dari jerapah.